Mangabe uyati kutsi uyatsandvwa nguNkulunkulu, mangabe uyati kutsi ubitwe uhamba ngekwelicebo lakhe, yati kahle kutsi Nkulunkulu, livi leNkhosi litsi usemsebentini, uyakuhlanganisela. Uhlanganisa konkhe kutsi kusebentelane kube ngulokuhle kuwe. Nembala bekacinisile Johane makatsi kute umuntfu intfo langaba nayo angakaphiwa nguNkulunkulu. Ngoba phela tonkhe tibusiso, tonkhe tipho letinhle tichamuka kuBabe Nkulunkulu lote sitfunti sekugucugucuka. Sinkhwa sakho sakavuka udle lesivutsiwe, lesiphilako, lesifresh, lesilivi laNkulunkulu lositfolako ku-WhatsApp, uphindze usithole ku-YouTube, uphindze usubscribe. Lamuhla sisithola evini leNkhosi kubaseFeso sahluko 2 verse 8 na verse 9. Empeleni kusindziswa kwenu ngekukholwa kuya ngemusa, futsi loko akuveli kini, sipho nje saNkulunkulu. Loko akuveli ngemisebenti, funa kube khona lotibongako. Uma ngabe kungaba khona lotibonga ngako, utibonge ngemakhono akho, utibonge ngekutsi wena uphumelela nje ngilokutsi uyatikhandla wenta lokwa nalokwa. Yebo, leto tinto timcoka, kepha uma ngabe ungasima ngekutsi konkhe lonako kubangwa likhono lakho, uyawube uyaphosisa futsi ubangela labanye kumbe bangakhoni kukholwa, bangakhoni kusindziswa, ngoba batawutsi mababuka kutsi kufanele nabo bente kanje, bente kanje, babone ngatsi kuyenyukela. Kepha ushumayela livangeli lelinemandla, wenta kube lula nalabanye kutsi bakholwe uma ungete watibonga ngalutfo. Uma ungathula wena, kube ngumusa waNkulunkulu lokhulumako. Ngisasho njalo, ngicabanga Jakobe lowatsatsa tibusiso temnakabo. Phela Jakobe watsatsa tintfo mbamba, wahamba netintfo mbamba aphuma ekhaya. Mawufundza Genesis 27 verse 37 lithi asubuke nje sengimente waba yinkhosi. Jakobe bekete icrown enhloko, kepha wahamba ayinkhosi. Wathi futhi ngimnike bomnakabo kutsi babe tisebenti takhe. Jakobe uhamba nje sewentiwe waba yinkhosi, waba netisebenti futhi uhamba uloaded unetisebenti. Waphindze wathi ngimuphe inala. Ewu, Jakobe uhamba akanamathange, akanamasaka, kepha unenala. Ngoba babe wakhe bekatikhulumile letintfo, babe wakhe akholwa kutsi Jakobe unato noma tingabonakali ngeliso lenyama. Khumbula-ke kubusiseka kwakho usahamba lamuhla, ngoba loko lizulu lelikushito kuwe unako. Liso lenyama belingete lakubona, tandla betingete takuphatsa, kepha loko Nkulunkulu lakushoko nalakushito nalakwentile kuwe unako. Ngiyamcabanga Jakobe ekuhambeni kwakhe ngesikhatsi sekakhumule letikhumba temazinyane etimbuti, makabuka sikhumba sakhe asinatiboya, makabuka umtimba wakhe ute tiboya njengate-Esawu. Kepha loku bese anako bekungabe kusagucuka. Bekakhuluma njalo kumbe ngetinyembeti atsi kuyawube ngentelwe ngumusa kutsi ngibe nanathi tintfo letiphatsekako lamuhla. Kuyawube ngentelwe ngumusa kutsi ngitawuphatsa tintfo tibusiseke. Livi leNkhosi natsi liyasikhutsata kutsi sinako lesinako kungemusa, kuze kungabikho lotibongako. Umusa waNkulunkulu uyasivala umlomo. Masitibuka siticabanga, sicabanga kutsi kube bekungasiso sipho semusa, kube bekungasiye Jesu Kristu lowangembatsisa kulunga kwakhe, Mangitibuka mine angikhoni, mangezama mine angikhoni, kepha umusa waNkulunkulu ungezamile. Buka nalabanye bantfu baNkulunkulu, ungaticabangi uncono kunabo, ungaposti ngalutfo, ungaposti ngetento takho, ngekutikhandla kwakho. Khumbula unako ngenca yemusa waNkulunkulu. Amen.